Silatan Isep jo Bujang Ilo. Indak jo ka sudah-sudah manggilian parak. Baa leh, kalau awak di kampuang ko model e ko nyo. Ha? Ka maratok-ratok nah den surang, ha? Alun parak iko leh, alun parak ciek lai leh. Ka maratok den surang, latiah maratok, latiah manukiak, ka mintak tolong, takasia ka mintak tolong. Dak juo ado nan manolongan doh. Ko lah, kalau lah di kampuang ko model e nyo. Ka parak, ka parak, bilo ka parak. Bilo ka datang, bilo ka malateh juo. Enak dak juo amuah. Tapi bialah. Latiah nah den mancirot-ciroteh ko, ko ah. Nan iduik ko ka dijalani juo. Nan ka disyukuri juo iko. Tah, hal kayu pilira tu di siko ko. Ka dijalani. Ha? Ko anak taruih nan mintak tolong tu nyo ah. Mamintak aia minum nyo. Ko lah lembut saro den ko. Alah lembut bana. Ha, ndak manukiak-nukiak den. Asel! Tolong minum, Sel. Ha, ndak sabarang hari nyo doh. Beko marabo-rabo, mete-mete den, dareh saro den. Ari kiciaknyo den nyinyia, den kiciaknyo den batuturua nyo. Sel! Tolong ambiak minum, Sel. Ndak tarang. Aksel! Tolong minum tu, sak tadi den auih lai. Ha. Lah pulang lo den pari nan ciek lai, parak nan ciek lai. Waang indak jo tantu jo tugas ang doh, maanta minum putiah siang kamari nyo. Indak jo tantu diang dah. Ha? Memang kicek dia lembut-lembut. Ha, bakicek jadi urang ko. Ngaja anak tu lembut-lembut. Ha, alah latiah den. Ha, indak jo doh, ibo doh. Lah lembut den mangicek. Indak do doh. Duduak lah den dulu. Ayo. Ambiak Allah. Apo ni, Cep? Indak apo, siko ang duduak ah. Eh, aden ka mangicek ka waang nak. Lah mintak tolong den elok-elok ka waang. Ai, indak dareh-dareh suaro den. Ah, ambiakan den minum, Sel, cek den tadi. Lembut sangaik ko suaro den, diang. Indak jo tadanga diang dah, ha? Anak ko dapek diang malangiak den ka langik nan katujuah tu, ah. Baru tadanga di pangka turiang tu, manyo minum tu, ha. Manyo minum tu anak den, ha. Lah lembut tu. Ma minum tu kicek den. Lupo ni. Lupo-lupo jo kicek ang. Kuah, kuah ciriang, kuah, kuah bacarito jo den ka waang, ha. Kalau iduik den di kampuang ko bana diang, kuah. Indak lapeh-lapeh di parak den. Ha, indak ka parak. Ha, indak ka lakang rumah, ha, indak tanah nan ka den angkuik diang. Ndak ibo ang jo induak ang ko, ndak ibo ang doh. Ha, tugaih ang tu maambiak minum den suruah tadinyo. Ha, kalau waang iyolah malala ka malala, balanjo, makan itu karajo ang nyo. Ko sak tadi diang lah sudah lo den manabai parak nan sabalah situ tu, ah. Ha, mintak tolong den ka waang. Ambiakan tolong kalua ka parak den, Aksel, cek den. Maanta minum aia putiah se lah tu, indak paralu ang sato ka parak ko doh. Ha, jan mangicek jo ang, dari sak tadi den maimbau ang lai kama ang. Ha. Di rumah. Manga di rumah tu? Nonton. Manonton yang, baurek lan cirik ang tu di muko TV, manonton kician listrik tu, nak ka babayia tu listrik sado lah maha kini diang. Ko bantuak ko parasaian den diang ah. Di dalam parak ko ah, rangik nan ka manyotok. Ah, ko untuang se ula nak manyotok den, den leh diang ko ah. Mintak minum den ka waang nyo. Ko lah bantuak iko diang ah, bantuak pandangaran. Ah, lah latiah den diang, ka parak, ka parak, nan lanjuang banyak juo. Ndak lai ang ibo jo induak ang ko doh bantuak iko, Aksel. Lain, Cep. Baa ka lain, tapi ang ndak amuah doh. Pitih, satahun pitih, satahun lai. Ndak ado manolong den doh. Ngicik jo ang lai baa caro itu ah. Bisuak ko tolong lo mintak pitih ang ka ayah ang tu. Aja ang ka den jo mintak lanjo leh. Iko sen karajo diang nampak diang ko ah. Ka parak gilo ka parak. Ndak lapeh-lapeh ka di parak, den kalau di kampuang ko. Ka den cubo lo ka marantau manjadi TKI diang ko ah. Ndak talok doh maninggakan anak jo laki. Alah jaleh diang. Ka parak gilo, ka parak gilo, ka parak. Ang ndak ibo, ndak ibo jo den doh, ha? Ibo tu baa tu bantuak itu ang. Mintak tolong ambiak minum den nyo. Ah, tu santa lai ko ka mamikian ka disamba diang. Apo nan ka disamba lai diang? Itu ka den pikia. Ka parak, ka parak, ka parak, ka parak. Nan indak jo manolong den. Minum den mintak nyo. Tu kini ko apo panganang kini? Ah, panganang. Ndak ado panganang doh. Ah, kalau ndak ado panganang ko lah parah ang ndak ado panganang ko doh. Parak, ka parak, ka parak, ka parak. Bilo ide awak ka kayo ni, Cep? Bilo ide ka kayo nyo, baa nak ka kayo diang? Ah, tu mangko den suruah, jan iduik ang tu mode den ko juo, ka parak, ka parak, rajin-rajin ang sakolah. Ko indak. Sakolah pamaleh ang baa ka kayo diang ko ah, bantuak ko lah parasaian diang ah. Pandai lo bilo-bilo ka kayo kecek ang. Lah makan sen wak tigo kali sari lah kamu jua, Diang, kayo nan kam pikiakan. Nan kayo gilo deh, Uce. Kayo-kayo sakali, Diang, kalau nan ka kayo tu, Diang, nan Uce mana yo, itu lah rasaki di awak tu. Kalau indak rasaki di awak, nan ka kayo awak lah jadi tarang Diang tu. Nan ngicik Diang kayo-kayo leh. Kan sakolah sen pamaleh, balanjo ka balanjo. Indak ang pikian doh. Aleh jaleh Diang, kalau ka barasil sukses ang bisuak lah dah. Anak-anak kayak gitu loh, nya. Anak-anak yang mano ang tiru, yang ang tiru tu, anak-anak urang yang elok, ijan nan karengkang ang tiru. Ko pandai lo ang ngicek bilo-bilo ka kayo, bilo ka kayo. Karajo ang se malah lalah. Ah, rajin-rajin lah ang sakolah yo. Ah, sukses ang bisuak ko, ah, bisa ang jadi urang. Kalau ndak do ang manga-manga ka manga ang. Ha, apo lo ang ka babini bisuak, ka babini, ndak do ang karajo jo ang ka agiah anak urang makan. Kicik mano? Bajo pitih lah maagiah anak urang tu, ndak jo pitih makan jo Axel, jo bareh agiah nasi. Pitih tu pambali bareh. Ngicik jo ang manenek sinan. Tambah tu dibali gulai kan pitih tu kan diambiak urang. Iyo. Kan samba tu dimakan. Iyo, jo pitih bana lah kini den kicik. Itu mangkonyo dari kini lai tarang Diang, rajin-rajin ang baraja, sakolah. Ijan iduik ang jo marasai bantuak den ko ju. Gilo ka parak. Gilo ka parak, indak ibo jo den matiku ko den. Ibo lah, den, tapi sakali kayo namo ni, Cip, lah. Kama? Kayo manggaleh ni, Cip. Manggaleh apo-apo lah ni, Cip. Aden lo nan ngaja ko manggaleh lah den cubo, sado lah manggaleh den cubo, manyanyi den cubo, malateh lah den cubo, sado lah den cubo. Nan ka kayo tu nak inggok di awak, ado lah kicik bana. Ha, caliak Diang ko ari lah tangah ari, ah, nak iyo ko doh. Pandai lo aden lo ang kicik anu ka manyuruah-nyuruah manggaleh. Wang mabian pitih se nan pandai. Wah, lah sudah, beko lah den sambuang, lah tangah ari ko tataguah tasapo lo Diang ko, ah. Pandai lo ang aja den ko. Pilah makin dari situ, ah. Ah, dari situ aja. Pilah situ mano lo? Den indak doh, pai ka situ, ah.